Tizi TV. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV deg YouTube. Tikkelt nnaṭnin daɣenni, nuɣal-d ɣer Dda Lḥusin, ad s-iseɣzef Rebbi deg leɛmert, ad s-ifk Rebbi tizmert, yesteqbel-aɣ s wudem lɛali, s wawal aẓidan akken i nuɣ tanumi. Ɣas akkenni yecɣel, yesɛa ula d netta lecɣal-is n ddunit, tcaṭ n yan i d-ittasen ɣur-s. Teẓrim merra akkit acḥal n vidéo i yesɛa deg YouTube. Yerna d Remḍan, deg wakken baqi iquder-aɣ, ifka-yaɣ-d udem daɣenni, ad s-iniɣ ad iketter Rebbi lxir-ik. Ad nesqerdec kra lehdur lɛali, ad nesɛeddi taswiɛt deg Remḍan-ayini. Lɛeslama-k a Dda Lḥusin, mreḥba yes-k. Ɛzizeḍ, awal-ik d tamemt. Ad ken-iɛuzz Rebbi, ad ken-icebbeḥ Rebbi, ncallah. D tin iqqaren akkenni, wamma ur neɣri ara, ur nessin ara, ur nesɛi ara, lameɛna d tin iqqaren akkenni i k-irran Ɛli d argaz, d lqella n yergazen. Alors, d medden i ɣ-icekkren, d medden i d-ittruḥun ar ɣur-neɣ, d medden i d-iqqaren ɛziz umeslay-ik, wamma nekki ur la ḥeqqreɣ acemma d iman-iw. Lameɛna lɛezza merra n lɛebd, amer ad d-ruḥen lɣaci ar ɣur-k, amer ad k-budden, amer ad k-ɛuzzen, amer sik tesɛiḍ lqima. Ini-ak le plus pauvre, aẓawali merra n ddunit, d win ur ttaḥwaǧen ara medden. Ur k-qqaren iyya ad ɣ-tezluḍ azger, iyya ad ɣ-teẓẓuḍ, iyya ad ɣ-tezzuɣreḍ, ma tesɛiḍ akamyu, c'est-à-dire ma ur k-ttaḥwaǧen ara medden, d win i d lfaqir. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi d ilemmasen n ddunit, d ilemmasen n lɣaci, qqaren-ak ur ttazzal, ur stehzay, ur ttili d amezwaru, ur ttili d aneggaru, ad ibqi Rebbi sser, ncallah, ncallah, ad nili kan deg lɛafya. Ad wen-d-awiɣ kan yiwen, akkagi, yiwen umeslay, d ayen yeɛnan Leqbayel. Leqbayel, surtout, sɛan yiwet ṭṭbiɛa, un peu, yeɛni, cwiṭuḥ, un peu spécial. Yeɛni, d tin iqqaren akkenni, kra d nnif, kra d lḥif, kra d tafenṭazit. Lḥaǧa n nnif, sɛan nnif. Xeddmen ixxamen n wedɣaɣ, mačči s wakal. Ttlusen lqecc n taḍuṭ. Mi nesɛa ciṭuḥ n tḥercewt. Tiḥercewt-agi, d ayen yeɛnan, yeɛni, ayen ixuṣṣen. Alors, Leqbayel, qqaren-ak, zik yakan, qqaren-ak, lmakla n bessif, taɣalin ar deffir ulac. C'est-à-dire, ad terɛeḍ neɣ ad tebreq. Ah? U yiwen iqelleɛ lebṣel, iqqur wakal. Ini-as ad d-iddu neɣ ad d-iqqurmeḍ. C'est-à-dire, ilaq ad ddu tebṣelt-nni. Ttnaɣ-d snat lxalat, yiwet tjebbed tamrar, yiwet tjebbed, tayeḍ tjebbed. Tekker-d yiwet, tenna-yas ansa rqiq ad iqreḍ. Ɛeẓẓi teṭṭef-it teblaḍt, ini-as ẓenner ad nẓenner. Ur d-qqareɣ ara aḥ. Yeɛni cad umeslay, umbeɛd nekni nesɛa daɣen yiwet ṭṭbiɛa, ladɣa tazmert-nneɣ d tabesṭuḥt. Arebbaɛ-nneɣ d ameqqran. Ṭil tura asmi ara tsekreḍ tameɣra. Ad tcuḥuḍ aseggas kamel. Ad tettetteḍ s weɣrum d ifelfel. Ad tettetteḍ s yiɣi. Ad tettetteḍ d tiqerrisin. Ad tettetteḍ kan akka les plats de rien du tout. Mais asmi ara tsekreḍ axxam-ik, ad texluḍ axxam-ik f ubrid. Ur k-ittɣiḍ ara lḥal. Fin ittqemmiren, iban ibla-t Rebbi. Ur k-ittɣiḍ ara lḥal. Fin isetten, ibla-t Rebbi. Ixleq-it Rebbi d acerrab, neɣ d aqemmar, neɣ d afeḥfaḥ. Mi nella ddunit ad yili kullec. Annect-ik ay aqbayli, d anifi, d uḥermi, d axeddam, mi asmi ara yesker tameɣra, ad ixlu axxam-is. Ulac leqmar i yecban tagi. Ad s-tiniḍ i tmeṭṭut-ik ad icaḍ 50 kilu n weksum, neɣ aqenṭar, ad k-tini aqenṭar. Acḥal d lfamilya, acḥal d lexwal, acḥal d iḍulan. Akken d acu ara tekkseḍ deg tlata iqenṭaren? Tlata! Tlata s 50 melyun. Rnu iḍebbalen, disc jockey-nni. S wacḥal? Rnu les feux d'artifice-nni, rnat-d. Kecmet-aɣ-d tura. Akka. Qqlent obligé. Rnu les feux d'artifice-nni, lbarud-nni ṭṭerḍiqen akkenni, 200 alef i yiwet. Akka. 5 imelyan, 6 imelyan, llan widak i sṭerḍiqen ḥaca d 10 imelyan. Ad texluḍ axxam-ik, yerna akka teṭṭalayeḍ. Nnif u lexṣara. Alors tagi, ad ken-id-ihdu Rebbi, ilaq ad nessenqes cwiṭuḥ. Eh? Meɛna deg zik waqil tella tayi, a Dda Lḥusin, timeɣriwin n Leqbayel, deg zik akka ɣlayet, neɣ xaṭi? Ɣlay, Allah, zik-nni aḥeqq Rebbi cwiya. Ulac Rnant-d leḥwayeǧ. Rnant-d. D tidet. Même tura, la vie moderne, la vie-agi i nekcem akka tura. Mačči d leɣli ɣlayet ddunit. Xaṭi, ḥader ad tenwuḍ ɣlayet ṭumaṭic, neɣ ɣlay ifelfel, neɣ ɣlay lkremb, neɣ tifeɣwa, neɣ zlabya, neɣ. D rni d-rnant leḥwayeǧ. D tidet. Irna-d ufliksi, irna-d uflaci, irna-d l'internet, irna-d l'essence, irna-d ikeččumen, aweḍ ar wihin, qqel-d ar wa, ya zlabya, ya qerbelluz, ya wihin. Wiyi ulac zik-nni. Umbeɛd zzit-aɣ-d akkit. I tin imi qqaren s teqbaylit, taqemmuct tabuɛemmart, ifadacin qurt. Akka, ẓer Rebbi, Allah ibarek. I Remḍan, a Dda Lḥusin, aql-aɣ tura deg Remḍan, yella kra la différence gar Remḍan n tura d win n zik-nni? Tura, bien sûr, yella. Tura, atan inulfa-d lburak, inulfa-d ledyul, inulfa-d qerbelluz, inulfa-d akk ukamara, les entrées-nni, akk les gratins, wihin, dɣa d yir lqut akk. Acuɣer i helken merra lɣaci? Eh? Tɛelmeḍ belli tuget n lehlak ittekk-d deg nneɛma-agi ur neṣliḥ ara. Wamma mergin s seksu d tɣeddiwt, seksu d taga, seksu d lleft, d berkukes, d tabazit, ad tafeḍ lɛibad, Allah ibarek, Allah, Allah. Imi ṭṭafaren lqut aḥlawan, lqut aleggaɣ, les gratins, lmaqarun, dolma, slutef, ẓẓed aksum, ẓẓed wihin, umbeɛd, Ṭṭebba, akka d-qqaren, ṭṭebba qqaren-d ayen lɛali akk i yessibnin umdan diri-t i tezmert-is. Ṣaḥit, akka. Ayen i yessaẓay akken umdan, ama n temẓin, ama d win i lɛali i ṣṣḥiḥ. Bien sûr, ṣaḥit. Yuḥal ddunit ixleq-itt Rebbi am targit. Targit, ini-ak ilaq ad tfehmeḍ s meqlubi. Akka s-qqaren tirga mxalfa, neqqar-itt-id akka. Tirga mxalfa. Ddunit daɣenni, ilaq, ma tebɣiḍ ad tiṣḥiḍ, ilaq ad teččeḍ ayen i tkerheḍ, ayen ur tebɣiḍ ara. Lexcana. Ma d les gaufrettes i tetteḍ, neɣ les hamburgers, neɣ d lpizza, neɣ d lkacir, neɣ d la viande hachée, neɣ d afermaǧ, neɣ d udi, neɣ d lyaurt, d win ara k-inɣen. Ma tetteḍ ayen ḥercawen, seksu n temẓin, tabazit, d wihin d wagi, ad tafeḍ iman-ik. Ma tebɣiḍ daɣen ad tiṣḥiḍ, tixer i tɣimit, ruḥ ad txedmeḍ. Eh? D lxedma i d-ittawin tazmert. Eh? Daxel, ma mi ṛumyen, qqaren-ak le travail, c'est la santé. Ad tḥerrkeḍ iman-ik, a sidi, ad tedduḍ. Akken akkit merra ddunit, yeɛni, ixleq-itt Rebbi akka. Alors, Imi d-newwi awal ɣef Remḍan, ad neqqim deg-s kan cwiya, a Dda Lḥusin. Llan, sliɣ akka yiwen, yeɛni, d amussnaw i t-id-innan. Yenna-yak Remḍan tura, taggara-nni iɛerra akk amdan. Yenna-yak iwacu? Yenna-yak qqaren-d lecwaṭen axi ttwaqqanen deg Remḍan. Yenna-yak meɛna mi ara nṭill akka ɣer Remḍan deg zzman-ayini, zzit i yeqwa kra uswiɣ deg Remḍan i yettwaɣ. D awal lɛali. I yeqwa. Ad tafeḍ deg Remḍan iqwa leqmar, atan luṭu, 11 n ccher ulac-it. Deg Remḍan ad tafeḍ icceɛceɛ. Teẓriḍ? Leɣla. Les accidents ttaqwayen, qqaren-ak ula d inebran gar irgaz d tmeṭṭut i ttaqwayen deg Remḍan. D awal lɛali, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛni, nṭellu-yas-d kan i cciṭan, nekkni neǧǧa iman-nneɣ. Nekk icebbeḥ Rebbi, ncallah, d awal lɛali. Wala ɣer nesɛedda zik-nni kra, Remḍan, yeɛni d lḥif. Ula tura d-neqqar ara zik axir neɣ tura axir. D tin iqqaren akken kul ṭṭɛam s lbenna-s, kul asɣar s ddexxan-is, kul lɛebd s lweqt-is, kul lweqt s lweqt-is. Zik-nni, illa wayen lɛali, illa wayen diri, illa daɣ lḥif. Illa lewsex, illa ulac l'eau de javel, ulac ṣṣabun, ulac wihin, ulac transport, ulac tilifu, mi tella lbenna. Tura illa ttawil, illa utqelleq. Zik-nni d abeqri i yeṭṭukkuken. Tura d lɛibad i yeṭṭukkuken. Ah? Ur stafeɣ ara. Pressiɣ. Ixuṣ wa, izad wa. Alors, ad tedduḍ s ṭumubil 200 à l'heure, plus aportable, yerna teqqareḍ ur stafeɣ ara, ya ad teččeḍ imensi akkin d akaskruṭ kan. Ad inehher, lḥameq fi ɛin cciṭan. Stressin akk imdanen. Zik-nni, nesɛa yiwen umexluq, isekkar-aɣ-d ar ṣṣḥur. Taddart azdaɣ yiwen ujewwaq akkenni. Tleḥqeḍ-t-id imala? Bien sûr. Nsiɣ d-isekkarayen. Ittruḥu lḥara lḥara. Lḥara ufella, lḥara n wadda, At Brahem, At Ssayaḥ, At Mesɛud, Iḥeddaden, ad d-tdewwir akkit, kra ad t-ihedder s uqemmuc-is, kra s ujewwaq-nni. Akini qamu, qamu, ya ɛibadallah, wa ncrabu, yarḥmukallah. Kan d-iddem ajewwaq-nni. Yerna ixxamen zik, ur sliɣen ara. Itteffeɣ ṣṣut. Yiwen n ccerm, yiwet lehdiya, yiwet lmeɛna. Yerna kan akka ccerba, lbaṭaṭa, lebṣel, ifelfel azeggaɣ, iqebcan, Allah ibarek. Lukan am tura, i qqaren d lbidɛa, ajewwaq-ayi, d lbidɛa. Xaṭi. Mačči d lbidɛa. D leɛwayed. Deg tmura n ṣṣeḥra akkit d lemdafeɛ i kkaten deg tɣaltin. Deg lawilaya ar tayeḍ, neɣ kkaten lmedfeɛ. Nekni necɛal daɣ times. Times. Times, ad d-walin akk medden, comme quoi azekka-nni d lɛid. Ulac. Akka. Umbeɛd zik-nni lɣaci, ɣas ur ččan ara, ɣas ur lsan ara, ẓiḍ d acu i sɛan? Sɛan lehna. U lehna teɣleb leɣna. U lehna teḍmen tawat. Ma tettaḍsaḍ, ma tethennaḍ, ma tettruḥuḍ akka ar Sadat, tettruḥuḍ ar Wedris, tettruḥuḍ ar Lḥemmamat, ula d idammen-ik ad d-sirkilin akken iqwem. Zik-nni cfiɣ-d lxalat, nettruḥu ar Wedris, jeddbet. Llan ibenduyar, llan Sidi Ɛemmar Buysna, ad zlun azger, neɣ rebɛa xemsa iqelwacen ad kumaṣin. A sidi, lɣiḍa ibenduyar, ad tafeḍ walbeɛḍ lxalat ad tt-id-ikcem umerbuḥ-nni. Ṭṭef-itt-id, ḥader akka, ḥader ad teɣli, ad tafeḍ ad tcerceḍ sidi, ma tesɛa sskeṛ iffeɣ, ma tesɛa la tension iffeɣ, ma tesɛa tteqlaq iffeɣ. Fehmeḍ? Tura lɣaci. Psychique ad iffeɣ. Ad iffeɣ, wala bu tekfel-ik-id tidi tdifuliḍ. Fehmeḍ? Umbeɛd zik-nni ulac tilifu. Tuḥwaǧeḍ akka yiwen n gummaḍ, d taɣura s teɣreḍ. Ya menhu yeksan akka gummaḍ, ihin, fehmeḍ? Akka. D leɛyaḍ, d aɣenni, d awejrireḥ. Umbeɛd tettili lɛebd isdigunf, d asusem kan. D asusem kan, d asusem, atan ṭerḍqen akk lɣaci. D ulawen-nsen, wa s-yin ixedmen-as aruṣur, wakin ixedmen-as la gaine, wakin wagi mi qqaren ad k-imneɛ Rebbi deg yir ssuq, d yir lxuluq. Ameksa tafeḍ yesɛa tajewwaqt. Tajewwaqt, anɛam. Yenna-yak ula d lmal yesḥussu i la musique. Ṣaḥit. Yettewfayen. Ṣaḥit, anɛam. Même imawlan-nneɣ, necfa-d ur nesɛi ara akka leḥwari moderne, igarajen-nneɣ akka, le confort, les salons, ur nesɛi ara. D ixxamen kan n Leqbayel, ad nesɛu taxerrubt, neɣ tazemmurt, neɣ taneqlet, neɣ tadekkart, deffir lḥara, imɣaren-nneɣ ad igen ddew tneqlet. Yerna yettawi-t yiḍes am telwiḥt, comme une planche. D arrac gganen dinna. Deg unnar, deg ṭṭerḥa, akka, kan akka, un abri de rien du tout, ad igen. Acuɣer? Illexlex. Illexlex-agi, tessneḍ d acu d lmeɛna-s? Yeɛya mliḥ. Xaṭi, illexlex, ça veut dire il est à l'aise, itrassaɛ, iqlaẓeɛ, itwesseɛ, itwennes, c'est la même famille. Ça veut dire, ulac tilifu, ulac wa as-d-iɣran. Tura ad theddreḍ akka deg La Réunion, neɣ akka ad k-d-ɣren. A d acu, a d acu semxelmeɛ. Fehmeḍ? Ulac rraḥa deg lɛibad tura. Wama zik-nni, lɣaci ma swayen tibḥirt d zzhu, ma sserwaten d zzhu, acuɣer i ttɛeggiḍen deg unnar? Parce que d ulawen-nsen i iferḥen. Wezzeɛ-itt, wa yebɣa yejmeɛ-itt. Ya lmenɣud am lḥenni taffa ad taweḍ igenni. A leryaḥ ur nettɛettib afellaḥ. Ad iǧɛel Rebbi lbaraka. Aserdun neɣ azger ad d-isewsex yeɛni. Qqaren-as Allah ibarek ula i terfa-nni, la bouse de vache-nni. Parce que tesɛa lwacem i tt-tessexdam. Bien sûr, Allah ibarek, Allah ibarek, bismillah, rnu-d abelyun, awi-t ar umerɣun-ihin, awi-t ar ṭṭabeɛ, ya d lferḥ merra, ya tura d lqerḥ merra. Ɣas nesɛa les voitures, nesɛa tilifunat, nesɛa lmakla lɛali, lameɛna d tin i qqaren akkenni, ad teččeḍ talqimt, ad k-id-teḍfer tukimt. Ur ithenna ara uqerruy. Ah, netta d aqerruy d ṣṣeḥ. F Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab. Anɛam. Yenna-yak yiwet n tikkelt, iɛedda-d yiwen akka, d amsebrid, yufa-t-id netta Ɛumar ben Lxeṭṭab, imir d netta i iḥekmen tamurt n yinselmen. Ṣaḥit. Deg usamar ɣer umalu. Anɛam. Ufan-t-id iṭleq igen, ddaw ttejra, iweḥḥed Rebbi. Nni-as, amek akka, amek i k-d-yusa yiḍes, tgneḍ? Ur tugadeḍ ara, yeɛni, k-d-iwet ḥedd, ulac lweḥc, ulac. Ad tafeḍ lprésident, anɛam, kan akka. Ini-as, xedmeɣ leɛdel, ḥusseɣ i laman, yusa-yi-d yiḍes. Teẓriḍ, teẓriḍ. C'est pour ça qqaren win i t-ixeddmen deg yergazen ur ifessi arkasen. Qqaren daɣen i widak daɣen yesɛan tidet, ceɛl i wallen-ik ad iɛeddi wawal-ik. Win yesɛan tidet, win yesɛan akka tiẓudiyya, win yesɛan akka lbenna, daymen ula d udem-is ad yesɛu sser. Wahmen i yettaggaden, i yettaggaden win i yessezwaren ixdem ccer. Ṣaḥi. Ixdem ccer yettaggad lxedma-ines ara t-ixelleṣ. Wallah, tura akka d-tenniḍ akka, yeɛni yella wayen yellan, meɛna ayen ixuṣṣen ay akter. Ad k-d-ḥkuɣ kan yiwet tmacahut d tabesṭuḥt, ahat ur nettaẓay ara fell-awen. Ini-ak ɛeddan-d akka sin ṣṣuḥaba, neɣ d lɛibad akka iṣelḥen, yeɛni d widak i yeɛzizen ar Rebbi sebḥanu, tteddun akka tiɣilt, tiɣilt, wwḍen akka ar yiwen umkan, ufan ur zeddiget ara lḥala, tiqreɛtin akka am tura, atan tiqreɛtin akka, tiqreɛtin n lbira, ikarṭunen, isaciyen, ulac akka tizegzewt lɛali, ulac, ur ḥudren ara tamurt-nsen. Ikker-d yiwen deg-sen, yenna-yas: "D acu ara sen-nedɛu i lǧil-agi, i udewwar-agi? Atan ur ḥudren ara adrar-nsen, adrar-ik ilaq ad tḥadreḍ, ad tessizedgeḍ, ad tmeɛneḍ, ama d lmal ur sint ara ddjaj, ama d nekkni ad naweḍ ad naf ddunit tazegzawt d lemraḥa." Ini-as: "D acu ara sen-nedɛu?" Netta entre-temps yella yiwen umeksa, iksa ar zdat ddaw uẓru. Ur t-walan ara. Iffer. Nnan-as: "Ihi ad d-iceyyeɛ Rebbi i udewwar-agi," ini-as, "lɣerb ccerq, lqella n lehna. Awer thennin." Ini-as: "Lǧebla usaḥel." Iǧelleb-d umeksa-nni, ini-as: "Ḥader ad tessum." Ini-as: "Ula deg umnar ar daxel." Ih, ula d tura, ula deg sdaxel n uxxam, ula deg umnar ar daxel, ulac lehna, ulac lemḥibba. I lemḥibba, tella lemḥibba tura? Ulac. Lmadda kan, lmadda. Tura ḥeqq Rebbi, zik-nni ar nɛac deg uxxam-nneɣ nekki ar deg 30 yid-neɣ. Baba, yemma, tafunast, azger, tiɣeṭṭen, aɣyul, ḥacakum, wihin, yeɛni, ɣas akka ttnaɣent lxalat-nni. Mi tella lemḥibba, yella zzhu, tella lemwansa. Tura deg lehna Rebbi, ar uportable, à la télé, dderya-nneɣ deg lɣerba, iḍ kamel d tilifu. Wellah ar llan, ma llan, ur iẓer ara zik lmaṣlaḥa, ṣbaḥ lxir, ssalamu ɛlikum, d neɣ azul, almi ssaɣlit ad k-id-yini. D asurdi kan, d awal lɛali, d awal lɛali, tesmektiḍ-iyi-d cci-agi ameqqran, tɛelmeḍ cci, qqaren-as s teqbaylit laẓ, ittɛeggic. Laẓ, la pauvreté, tettɛeggic. Tawat tettɛeggic neɣ qqel. Xaṭer yezmer lḥal, ama ara terwim, imir-a tettnaɣem. Ṭil tura ixxamen, ayen i d-iǧǧa baba-tsen, d amenɣi ttnaɣen fell-as. Ruḥ seqsi kan axxam n ccreɛ, ad teẓreḍ d acu ttɛawaden. Ala. Tiget n ccruɛat akka, f lwert. Umbeɛd medden skarayen aqjun, skarayen amcic deg uxxam. Win yesɛan cci ameqqran, yesɛu izem. Akin yesɛa izem. Tɛelmeḍ izem-nni, yiwen wass ad k-yečč. Ad d-idewwer fell-ak. Ula d cci, ma tesɛiḍ ḥawla ad teswiɣeḍ. Wala bud ad tɛiwdeḍ zzwaǧ, ad tɛiwdeḍ tamusni, ad tḥeqreḍ at taddart-ik, ad truḥeḍ anda nnayeḍ, ad truḥeḍ à les étrangers, ad truḥeḍ à tamusni tameqqrant, ad tesɛuḍ akk les occasions, kan ad terwiḍ. Am yiɣi ma la yerwi, ad tismumeḍ. Acḥal d yiwen i yellan deg lehna asmi yella d aẓawali, asmi yeqqel yesɛa, ur yetthenna ara, ur yelli ara. Bien sûr, qqaren-ak lkifaf u lɛifaf. Ula d asurdi n Leqbayel, qqaren-ak ayen i tesɛiḍ i teswiḍ. Ma ur tesɛiḍ ara daɣen, atan akka, akka iḥeqqer lweqt. C'est pour ça qqaren ur ttazzal, ur stehzay. Ilaq ad tazzleḍ, ilaq ad tedduḍ, mais ur ttazzal ara. Ad yesɛu yiwen cwiya leqnaɛa daɣen. Cwiṭ, bien sûr. Bien sûr, d awal lɛali akka, Ẓerbi, yeɛni nehder-d akka f lefqer-agi, même nekkni s imesdurar nxuṣ. Lameɛna lbenna merra dagi tella. Ḥaca win i iḥubb Rebbi ara izedɣen dagi. Atan iɛudiwen, atan ubasal, atan deg tebḥirt i d-kkiɣ tura, ula deg tebḥirt. A sidi, ilaq ad teẓẓuḍ, ilaq ad tberzeḍ, ilaq ad tneqceḍ, ilaq ad tɣebbreḍ, ilaq ad telqeḍ azemmur, ad tebɣeḍ amureǧ, ad teqqimeḍ akrupi. Tusma win ibɣan adrim, adrim illa deg temdint. D amkan n lxedma, d amkan n leqraya, d amkan n lkumirs. Win ibɣan lehna d lbenna, akka tenniḍ, ulac icban adrar. Illa kra icban, non, c'est-à-dire la petite vie. La petite vie, i s-qqaren i ddunit tabesṭuḥt. Tabesṭuḥt, netta ddunit lɛali tettili ama ara xeddmen ifassen-ik. Ad xeddmen ifassen-ik, ma yemɣi-d akka lḥaǧa ad tferḥeḍ yes, ma tṛebbaḍ-d agenduz ad tferḥeḍ yes. I lferḥ gar wallen-ik, gar wallen-ik ad twaliḍ. Meḥsub tella la différence gar ma tuɣeḍ l'hôtel, neɣ tuɣeḍ restaurant, neɣ tuɣeḍ une ferme. Llan lɛibad uɣen-d taɣaṭ, ifreḥ. Amer ad txedmeḍ la différence, amer ad d-testiḍ idammen gar win i d-yuɣen taɣaṭ d win i yuɣen l'hôtel, tfehmeḍ? Ad tafeḍ win i d-yuɣen akken taɣaṭ i iferḥen ḥawla wala l'hôtel-nni ilaq lekwaɣeḍ, ilaq l'expert, ilaq notaire, ilaq la clôture, ḥader lecṛuɛ. Ah, ddunit, ddunit kan. Yerna daɣen mkul nniɛma tesɛa la taxe. Tesɛa. Mi ara tesɛuḍ cci, qwan fell-as iḥessaden, qwan fell-as lmacakil, qwan. Anɛam, ih. Aẓawali ur yesɛi ara, ur yesɛi ara lḥaǧ-nni. Ah, d awal lɛali, akka iɛuzz Rebbi, lɛali d lmeɛna merra, d ṣṣeḥ. Nniɣ-ak ad k-d-steqsiɣ, a Dda Lḥusin, yiwen ubrid akka steqsaɣ Ccix Buɛlam Ǧuhri, d argaz lɛali, yesɛa, d abelheddar daɣen, yesɛa awal aẓidan. Nniɣ-as, amek i tewwiḍ akka, amek lammi tesɛiḍ lmawhiba n tmeslayt-agi, lfasiḥ llisan s teqbaylit? Nɛam, ih. Inna-k, wellah, inna-k, ad k-d-iniɣ. Inna-k nekki bɣuɣ ad, inna-k qerraɣ taqbaylit. Lemdeɣ-d deg les dictionnaires, deg tektabin, ṣaḥit. Inna-k ttṣenniteɣ i la chaîne deux, ttawin-d daɣen imusnawen ɣer din. Inna-k ttḥibbiɣ ad qqimeɣ imeqqranen. Imeqqranen. Inna-k imeqqranen yellan dayini, iɛacen dayini, d ifellaḥen, jerrben. Inna-k mačči widak iɣurban ttusma msakit meḥsub ur sen-teṭṭir ara teswiɛt ad sxedmen tutlayt-nsen, lluɣa-nsen. Ṣaḥit. Txelṭ-ihen tefransist. Ṣaḥit. Inna-k tis rebɛa, inna-k ur ẓriɣ ara ma la i twafqeḍ neɣ i txalfeḍ. Inna-k wellah ar ttṣenniteɣ i chanteurs, yeɛni inaẓuren, ifennanen imeqqranen n zik, am Sliman Ɛazem, akkit, am Crif Xeddam, akkit, d awal lɛali. Kečči a Dda Lḥusin, ifka-ak-d Rebbi lmewhiba-yi n tmeslayt, d wawal aẓidan, wawal aḥlawan. Amek i, bacu tuɣ, illa ḥedd izmer ad d-imag am kečči, par exemple, ad s-tiniḍ ccɣel l'ordonnance akka ad tt-iswivi. Tagi wala bu d lexliqa, ur k-ttzuxxuɣ ara, ur k-d-nniɣ ara ɣriɣ, neɣ tɣerbeɣ, neɣ ɣɣareɣ, neɣ ur sɛiɣ tiktubin, ur ssineɣ ad ɣreɣ, ur sekdeɣ mliḥ. D lmeɛṭa Rebbi kan, ifka, qqaren-ak xaleq u fareq. Am ṣṣifa-agi i nesɛa akka, kul yiwen s ṣṣifa-s. Tumbeɛd taɣect-agi i nesɛa akka, kul yiwen s la voix, kul yiwen, am les empreintes, am les empreintes. Voilà. Umbeɛd am tmusni, wa yessen ad inher, wa yessen ad iwet agiṭar, wa yessen ad icḍeḥ, wa d dderbuka, wa d lɣiḍa, wa d apiluṭ, wa d ṭṭbib, ixleq Rebbi yeɛni, d tagi. Ilaq ad yili Ɛemmi Lḥusin, ilaq ad yili wayeḍ, ad yili wayeḍ. Alors, d lexliqa kan, mačči ur k-d-qqareɣ ara ḥefḍeɣ neɣ wihin, neɣ ur k-ttzuxxuɣ ara. Ad k-d-awiɣ akka yiwet la petite phrase, yeɛni f lbenna n ddunit, d lɛezza asmi seṭṭḍen warrac, neɣ dderya-nneɣ seṭṭḍen deg idmaren n yemma-tsen. Tettili leḥnana, tettili lemḥibba. Parce que ma yeɣli, ay a yemma, ma yella yefreḥ, ay a yemma, ma yella yugad, ay a yemma, ad indeh s yemma-s. Xaṭer asmi d-ilul, ḥaca yemma-s i t-iẓran, i t-issnen. Alors, tura iwweḍ-d wass, d la crèche, d la blamine, d laḥḍa, d les compotes i t-id-ittṛebbin. Même ur yesɛi ara tasa n lwaldin. Atan ruḥen dderya-nneɣ ɣer lxaṛej, as-iniɣ ma txaqeḍ, ad d-iniɣ xaqeɣ ara akk. Xaṭer kan, d lxir kan. Akka, azekka ad kemmleɣ. Cfu kan f ayen tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Umbeɛd yiwen deg lweqt-agi, yiwen, yeɛni deg lweqt-nni, ijweǧ d tmeṭṭut. Tella yemma-s, umexluq-agi. Ẓiḍ tislit d tmeṭṭut, daymen ur d-mzagant ara, tella deg zik yakan Leqbayel, tamɣart d teslit ur mḥubbent ara. Tenna-yas ihi teslit-nni, ay aqcic, tenna-yas ma bɣiḍ ad nkemmel ussan-nneɣ d iẓidanen, asma truḥem ar tebḥirt, xaṭer tibḥirt-nsen tebɛed cwiya ɣef taddart. Tenna-yas, wwet yemma-k, tenɣeḍ-tt, tawiḍ-iyi-d tasa-s deg uqelmun-ik. Bezzaf a yemma, nettat terwi-yas iḥelkucen, wihin, wagi, yuɣ-as awal. Winna meskin ur isekked, ur isell, yečča iḥelkucen neɣ d acu i yečča, ur isell, ur isekked, iwweḍ ar tebḥirt, akka telt eyyam neɣ rebɛa eyyam, yufa-d ṛṛay-is, yenna-yas d yemma, d tameṭṭut-iw i yi-iṣelḥen. Iwweḍ ar dinna, iwet-itt s tqabact neɣ s tceṭṭabit, yeffer-itt akka, ikkes-d tasa-s, igel-itt-id ar uqelmun-is, iruḥ-d. Nettat imeṭṭel-itt, ddu, ddu, iwweḍ-d ar yiwen yeɣẓer, ifka-d Ṛebbi lxir n lehwa, tettenkerkaw ddunit. Ifka-d Ṛebbi lxir deg igenni, ddu, iwweḍ-d ar wasif-nni, iǧelleb ar weẓru. Akkin d aman, akka d aman. Ad d-iqqel ar deffir yuggad, ad iqeddem ar zdat d aman. Lḥaṣul, ikumaṣi itteffeɣ-it leɛqel. Kan tasa-nni n yemma-s mazal teḥma. Isla i ṣṣut n yemma-s, tenṭeq-d deg uqelmun-is, tenna-yas: "A lehwa swawi, swawi, i mmi akken ar d iɛeddi, tasa ur tesɛi ccḥani, ssmeḥ a mmi, ssmeḥ, mačči deg lɣerḍ-ik." Kan iṭerḍeq d imeṭṭawen, iqqel-d ar leɛqel-is. La langue maternelle, zeɛma tutlayt n tyemmat. N tyemmat. Nnan-as: "Iwacu s-qqaren ara la langue paternelle, iwacu mačči n baba?" D awal. Yenna-yak laxaṭer argaz ur iddum ara deg uxxam. Itteffeɣ, ittsafar, ittemxalaṭ akked d iberraniyen. D ṣṣeḥ. Ittawi-d lehdur, ittawi-d ijdiden. Lehdur yellan étrangers. Yenna-yak mi tameṭṭut, nettat i yeddumen deg uxxam, nettat i dima, yeɛni, tezga ɣer dderya-s. Tezga. C'est pour ça, aqcic yettawi-d tutlayt, yettawi-d lluɣa ɣer yemma-s. D ṣṣeḥ. Akter wakken i d-yettawi ɣer baba-s. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Nniɣ-ak, yeɛni, tura, twaliḍ acu ara tenṣeḥ, yeɛni, lǧil ay d-iteddun akka, qrib truḥ-asen teqbaylit-nsen. Teqbaylit, d ṣṣeḥ. Ad yessen taɛrabt, tafransist, tagnizit, ad ixdem la concurrence, amek ara d-ilmed lehdur n talmant neɣ n tjapunit neɣ lluɣa-ines, tutlayt-is, d ṣṣeḥ, ǧǧan lejdud-is, ad tt-yeǧǧ. Yeɛni, d acu d nnaṣiḥa? Ad d-kemmleɣ kan deg wawal-ik, argaz yesɛan nnif, surtout tura atan taqbaylit tkumaṣi, yeɛni, nerfed iqerray-nneɣ. Akka, d'abord, ini-ak c'est les grands hommes, d irgazen imeqqranen i yettcebbiḥen timura-nsen. Akka, i yettcebbiḥen tamurt-ik. Nekkni s Leqbayel, zik-nni interdit akk ad d-thedreḍ s teqbaylit. Les années 70, nruḥ ar Lezzayer akkit, nettagad akk ad nehder. Akka, tura Allah ibarek, atan nserreḥ nferreḥ. Yerna daɣen d acu ara, s wacu s ara tewteḍ acerkiḍ ar zdat? Awal-iw ad d-sameḥ-iyi. S wayen i d-tessekneḍ. Atan nesɛa Yidir Azwaw, iɣenna s teqbaylit deg Japun, deg Marikan, deg Lpari, qqaren-as Point 7, d aqbayli. Si atan ula d nekkni ṭṭfeɣ afus. Zidan, d ajewwar, ihedder s trumit, Point 7, d aqbayli, d abǧawi, a sseɛd-ik a Sidi Rebbi, d Ṣumam, d Rebrab, d wihin, d wagi, atan déjà nkumaṣi, qqaren-ak s dderbarez ur as-merfuɛ. Atan aqerruy-nneɣ deg igenni. Qqaren, llan lɛibad daɛni, ḥader, ḥader kan ad tfeqɛem, a wigi i tennul akka, ad iruḥ ar Blida, ad izdeɣ ar iḍulan-is, surtout ma sɛan tiḥuna. Lmital kan, yeɛni, mačči ar Blida. Ar Blida neɣ ar Sṭif neɣ, surtout ma yella bxir i llan, ḥudren aḍeggal-agi-nsen d yelli-tsen. Asmi ara d-iruḥ en vacances, ad d-iruḥ s lximar. Netta ad d-iruḥ s testawt. Ad d-iruḥ s cclaɣem-is ad t-iseṭṭel acamar annect-ilat. A win qqaren-as ɛla kercu, baɛercu. Ad truḥeḍ s lksiwa, qqel-d s lksiwa. Ad truḥeḍ cheveux longs, qqel-d akken i k-iɛǧeb. Mi ur ttnuz ara. Ur ttbeddil ara lfista. Ur ttbeddil ara. Winna atan tezzenzeḍ akk iya aynat. Akka, ili-ken d lefḥul, qqimet deg tjaddit-nwen, abrid n Rebbi d awesɛan. Abrid n Rebbi ur yettxeyyir ara akk les options-agi, eǧǧ acamar, eǧǧ cclaɣem, neɣ ečč ddegla, ilaq tlata mačči rebɛa, aṭas n teklumin akk i t-id. Ad tt-nextem s wakka, wala budd nesɛa ixeddam, nesɛa ccɣel, ilaq ad nruḥ, yerna daɣen ur ilaq ara ad nimsus fell-awen. Ad wen-d-rnuɣ daɣ yiwet, iḥelkucen neɣ iḥeckulen neɣ amek i s-qqaren, ssḥur. Illa lɛeb akini, non, c'est des fanatiques, c'est des poisons, xaṭi, wihin, leqraya-agi d-yennulfan akka. Mi nekkni s imezwura-agi akkit, d ayen i njerreb, d ayen i nwala, d wagi, d ayen i ẓriɣ nekki, d ayen mi ḥeḍreɣ, ur d-qqareɣ ara kan lɛibad menhu. Illa yiwen, isɛa tlata d dderya, d tmeṭṭut-is. Ur d-ifki ara Rebbi leqbal, msexṭan. Tessneḍ wagi? Ah, bien sûr. Msexṭan, win yeqqel ar Fransa, tameṭṭut-nni teqqim ar warraw-is deg tmurt, 8 snin ur d-yeqqil. Yermi d asmi d-yeqqel, iruḥ ixḍeb-d. Akka, 5 cchur, cehrayen, tlata, ad tt-id-yawi. Entre-temps, yenna-yas i tmeṭṭut-nni tmezwarut, yenna-yas ass n letnayen ad nemyigger deg Leqṣer, ad nexdem l'acte de divorce. Kemm ad m-d-yefk Rebbi a yelli, nekk ad yi-d-yefk Rebbi. Akka, tenna-yas d rrbeḥ. Ar ṣṣlaḥ, nekki ad xedmeɣ ccɣel-iw, kečč xdem ccɣel-ik. Tameṭṭut-nni teḥrec. La mafia cwiṭuḥ. Truḥ-d ar yiwen, d aḥbib akka, yeɛni d argaz lɛali, cclaɣem-is d imellalen akka, d azerqaq am yitri, d ttajer, yeɛni, Allah, Allah. Tenna-yas: "A dadda, d kečč kan ara yi-isellken." Tenna-yas: "Ass n letnayen ad nemyiger à la justice, ad yi-bru, ad nexdem." Tenna-yas: "Kečč kan i d-ixdem kan lḥerz bac ad qqleɣ." Yenna-yas: "Imi d taɣalin ara teqqleḍ, ad dérangiɣ f lǧalab." Iruḥ ar Ɣerdaya, ixdem-d yiwen n lḥerz, yenna-yas: "Scotch-it dagi, ah. Dagi, scotch-it." Yenna-yas: "Wwet-it abrid neɣ mertay, akken i tewteḍ, akken ara d-yawi." Yenna-yas: "Eǧǧ-it, wa yekcem à la salle d'attente, teḍfer-t." Ass n letnayen-nni, myaggan deg la justice. Tesliḍ? Yekcem kan à la salle d'attente, tinna teḍfer-it. Tenna-yas: "Amek a Dadda Waɛli, ijeɣdan deg uɛebbuḍ-nneɣ ttnaɣen, nekkni ur nezmir ara nmranǧi." Tenna-yas: "Leɛqel, leɛqel." Tewwet-it abrid mertay, tenna-yas: "Xzu cciṭan, xzu cciṭan. Atan warrac d izmawen. Atan Allah ibarek snat teqcicin d uqcic am yifrax, ad tesgujreḍ. Xah, iɣleb-ik cciṭan." Direct netta yettcummu umexluq-agi. Yeɣra-yas i uṭaksiyur-nni. Yenna-yas: "Bujemɛa." Yenna-yas: "Demi-tour, kker ad nruḥ." "Amek?" Yenna-yas: "Ddi-s tebrej." Ad d-ḥyuɣ yiwet f tayet n iṭakayin. Ṣaḥit. Tella yiwet, ufiɣ-tt deg tektabt, d yiwen illa yessexdam ssḥur, iqqel itub. Ṣaḥit. Rebbi. Anɛam. Umbeɛd yugad, yeɛni Rebbi deg wayen i yexdem akkit, yebɣa ad ibeddel. Ad ibeddel ayen n diri s wayen lɛali. Ṣaḥit. Ixdem taktubt, ikcef-d akkit leɛfayes i yessexdamen. Yenna-yas illa ssḥur, yenna-yas illa mi qqaren ttehjija. Ttehjija. Ttehjija yini s lehdur, nezmer ad nini tura akken i s-neqqar nekkni scientifique, s la psychologie. Ruḥ. La psychologie, yezmer ad k-iseḥḥer yiwen. Cu. Yenna-yak yiwet, am netta tura tesmektaḍ-t-id, anɛam, anɛam, ih. Yenna-yak deg uxxam n ccreɛ, mi msebran urgaz d tmeṭṭut, yenna-yas: "Briɣ-am, briɣ-am, briɣ-am." Fi tlata. Anɛam. Umbeɛd tinna amek i texdem? Yenna-yak teṭṭef akka deg-s tamart, yenna-yas: "Han atta tamart, tedda udem-iw ay tɛeqleḍ." Ruḥ. Texdem, teṭṭef-as-d yeɛni la pose, teẓra-d mliḥ mliḥ. Mfaraqen. Yenna-yak amexluq-nni, deg wass-nni, terza deg uqerruy-is le geste-nni, tesɛa mi teṭṭef zi tamart, teṭṭef tamart deg urgaz. Ah, ouais, bien sûr. Yenna-yak umbeɛd tuɣal-as ccɣel n lweswas. Yenna-as ad d-yekker ṣṣbeḥ kan, lweqt i iruḥ retard ɣer lxedma, as-yini wellah ar d nettat i d-ixdem kra, teggul sya. Ad indeqqac deg lqaɛa, as-yini d kra yettexdem, ad yesɛu, ad ixṣer kra deg idrimen, as-yini. Ṣaḥit. Yenna-k akken, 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 mi yehbel, yenna-k dayen meqqel meskin, dayen yeqqers lqecc, yettwaɣ, dayen iruḥ deg-s. Ur s-texdim kra. D lgeste-nni kan, wimi qqaren ttehjija. Ttehjija. La psychologie, yezmer ad k-iseḥḥer yiwen. Anɛam, d ṣṣeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d awal ara k-icebbeḥ Rebbi, ncallah. Tura, ad wen-d-nedɛu kan akka s lxir i yiɣriben-nneɣ, parce que dderya wa ta dihin merra. Même iɣriben akk, wa deg Kanada, wa deg Marikan, wa deg l'Angleterre, wa deg Fransa. Wen-d-iniɣ kan, wen-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa n lbaden, ḥadret ad tettum lwaldin-nwen, ḥadret tazmert-nwen, ḥadret lḥayat-nwen, ur qebblet ara leḥram, ula d udem-nwen ad icbeḥ, ad ken-iɛin Rebbi. D tin i qqaren akkenni, lfayda i tt-id-ittawin d win itteddun, qqaren-ak ffeɣ ar berra timɣureḍ, ḍleq afus-ik tḍefreḍ, efk rrbeɛ ad irabeɛ, ma tettɣimaḍ deg uxxam ad tennaɣeḍ d tmeṭṭut-ik, neɣ ad yerɣ ubernus-ik. Ncallah ur ireqq ara ubernus-nwen, ad d-tawim lfayda, ad d-tawim ṭumubilat, ad d-tawim adrim, ad taɣem, ad tkesbem. Qqaren Leqbayel, ayen i tesɛiḍ i teswiḍ, ad ɣ-iǧɛel Rebbi d adewwar, d taddart, d adrum, ad terwum aɣrum, ad ken-imneɛ Rebbi deg lehmum. Ncallah ad myigert wallen-nneɣ, ad temyigert tɣenǧawin-nneɣ, ad myigren wulawen-nneɣ. Ncallah ad icbiḥen ula d udmawen-nneɣ, ncallah. Ad nettemyiger akka s tfenṭazit. Ubqaw ɛla xir, ad ken-iɛuzz Rebbi, ncallah.